Say hi. Say hi. Say hi. Peace bump. Peace bump. Peace bump. Peace bump. Yay! Bakit talaga ni naning ko? Tita. Muray-muray. Christmas. Ayun, Dani na. Best ka kay Lola or Lola Tita? Lola Tita. Lola Tita. Do you know how to speak Tagalog? May talbit ko na eh. Ayan. Young kids. Kasaya, pato kasaya. Kuya Arjenjan is the one. Pinsan mo yung mga years. Pinsan mo, pinsan mo. Lola. This is John. Her mother is Peli, who's in Hong Kong. Her sister is Tita Amy. Tita Amy. Tita Amy, oh, yun. Kapatid. Sister yun. Holy hands kami ng ating apo. Okay. Mama. Okay na yung Maganda sa tuhod mo. Give me 5, man. Ayan, yung mga pinsan mo, give me 5 din. Okay ka na, ate? Okay. Okay. Bye. Ano ka na? Pahinga ka na kasi pagod mo. Pahinga pa, ate. Another generation ng Baka yan ang generation ng apat. Babay ka na, ate. Babay ka na. Scan lang ako. Ay.